witajcie w 5. części gry Unfair Platforms, więc kontynuujemy grę, jesteśmy w 3. levelze i utknęliśmy tutaj, można tak powiedzieć, bo nie umiem przejść jednej części. Gram jedną ręką, więc jestem hardcorem. Grzybku, kocham cię! Grzybku, Grzybku! Okej. O, muszę się trochę popsunąć, bo kurwa mać, nie da się przeżyć. Nie przeżyję po prostu, nie przeżyję. Tak, mówiłem, czyli co trzecie trzeba skakać, więc enjoy game. Okej. Ja się zastanawiam, to dlaczego on tej Platforms, a nie za daleko. Tak, ale ogólnie wiem, muszę liczyć, na które skoczyć. Więc się przygotujcie na ostateczne starcie z tą grą. 60. part, bo to jest jest 5. Czyli jeszcze 5 partów z tej gry i będzie na ty. Ale będę miał wrzucanie na YouTube. Nie! Co drugie? Boże, jedno. Nie wiem. Co drugie mam skakać? Dziękuję. Bieg wiary. Bieg wiary! Bieg wiary! Biegniemy! Biegniemy! Jest! Level finish! 4. level! Yeah, baby! Co to ma być? Kurwa. Bieg! Tego levela nie miał na 100. Na 100 tego levela nie miał Blow. Więc ja mam tą nową wersję tej gry! Okej, spokojnie. Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Jakie to było chamskie! Ej, no jakie to było chamskie! Ej, to było bardzo chamskie. Nie. Jakie to jest chamska gra. Ja tego nie rozumiem. Dlaczego ta gra jest taka chamska? I believe I can fly. I believe I can catch the sky. Co to jest?
part w ogóle? Ja nie wiem, który to part. 5, nie, 6. 5 był w tamtej, no to jest 6 part. Co za hamstera. Okej. Nie, naprawdę, ta gra nie jest na moje nerwy. Gdzie? Ostatnia próba i kończę. Kończę 6 parta. Go. Okej, kończę 6 parta. Jeszcze raz oddam. Jeszcze sobie komin naleję i zakończymy do parta. Trochę kluczy. Ale chuj, ważne, że macie teraz dużo odcinków na moim kanale. Dobra, no jeszcze myk. I do następnego parta.